Já, það er mikið mengun hérna, höfuðborgarsvæðinu. Hvort sem það eru kísilverksmiðjum að Reykjanesinu eða ekki. Þetta er ekki regnbogi. Þetta heitir efnabogi. Þetta er eins og olíubrák í vatni. Það er allt brúnt hérna. Það er mikið notað að nagladekkjum. En þetta hefur ekkert með nagladekk að gera. Það er ekki það mikil umferð á Stóra-Reykjavíkursvæðinu. Það er alveg svakalega mengun hérna einhvers staðar, eða kemur einhvers staðar frá. Mikið af þessi til með sérna, þetta kom allt úr flugvélum yfir landin í dag. Það verður ráðum með fólk færi nú að mæla bara í kringu sér til að sjá mengunina í kringum okkur alla daga. Og ekki bara á Reykjanesinu, því að þetta er miklu víðar.